Helo, Catrin Thomas ydw I, a dwi'n gyn-swyddog heddlu sydd wedi ymddeol yn ddiweddar. Rwyf am siarad ynglŷn â Chymdeithas yr Heddlu Cristnogol, neu Christian Police Association. Mae 1 Timotheus yn annog Cristnogion i weddio am yr rhai sy'n mewn awdurdod, ac fe hoffwn ofyn i chi i ymuno ag eraill dros y Ddeyrnas Unedig i wneud hwnnw, dros yr heddlu. Mae Diwrnod Cenedlaethol Gweddio dros yr heddlu yn cymeryd lle ar ddiwrnod esgyniad ar yr ail ddydd Iau o fis Mai bob blwyddyn. Awnewch chi fel unigolion gyflawni'r her o godi eich heddlu lleol ar y diwrnod yma. Gallwch gael mwy o bosteri, cynllun gweddi a rhagor o wybodaeth ynglŷn â'r CPA ar ein gwefan www.cpauk.net. Diolch.